N-yet shara bwi daw tsun ai hpe grai madi shadaw mayu ai lam re. Yanhte nawku daw jau ai lamang hta ndai sound system grai ahkyak ai. Ga shadawn gaw, anhte ndai lang ai mic kaw na hkawt i frequency kaba ai rai jang, ga shadawn gaw nsen grau rim ai, grau kaja. Rai jang, anhte kalang lang n dum shami nawku ku ai ni, nsen na n na re, ndai kaw na n-gun shadat na madat taw nga ai shaloi gaw, n dum shami anhte gaw, minit 10, 15 ram rai jang, htawra yu, lera yu rai na, myit n lawm mat ai, myit mayu jung ai lam n nga mat ai. Rai na, anhte mic kaw ma, anhte gaw noise system ngu rawng ai, noise i, dai noise ni grai rawng ai baw, anhte jak lang ai baw, hpaji ndai noise hpe sat ai baw ni, anhte n chye yang mung, anhte gaw dai gaw myit n lawm mat ai lam ni pyi chye. Maigan nawku jawng langai mi gaw ndai tara hkaw ai tingnyang gaw le, mic hte nalem a akwa gaw shaga ya ri nga nan ka ndai. Ga shadawn na anhte nawku woi ni mung, ndai nawku daw jau ai hta lang ai nsen htawn ni grai chye lang ra ai, shi a concept hpe atsawm chye nna anhte nawku woi awn ai rai jang gaw, nawku daw jau ai hta grau kaja ai. Nsen htawn kaja jang, ga shadawn gaw ma langai hkrap garu kaji mung, anhte gaw myit maju naw lu jung ai i, ndai nsen htawn n hkrak jang gaw, marai langai, ma langai kagat hkawm ai hte nan mung, anhte a nawku daw jau lam gaw hten mat wa ai i, myit n lawm mat ai, myit maju n lu jung ai, ngu ai hpe, ndai hku madi shadaw mayu ai, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai, jang gaw, anhte nambat ga baw masum, ndai hpe gaw, anhte hpa baw ga baw da nga jang, nawku daw jau ai hte mahkawn shakawn ai, madum sumpyi ni jai lang ai, music hte nawku daw jau ai, gara hku mahkri shawn a ta, gara hku matut mahkai nga a ta, ngu ai ga san re. Rai nna, ndai ga san hpe shawng nnan, ngu sha Sawlang Hkawbawm in ndai, anhte nawku daw jau hte music hte, shakawn mahkawn hte gara hku matut mahkai nga hpe tsun dan yang rit. Grai chyeju kaba sai. Nawku daw jau ai lam gaw, anhte hkinghku hkawm ai i, ya, ga shadawn e, Yesu Karai Kasang hte matut mahkai shaloi, anhte Israel du ni chye na shi Getsemane sun hpe lata ai i, dai kaga ndai machyi shim ai shara nga ni, dai rawng nga i, yang gaw, dai shi kyu hpyi gaw nlung bawng ngai mi nga, dai ni du hkra naw nga gaw nga i. Ya ga hta ndai hku Karai Kasang hpe matut mahkai shaloi, Yesu jaw gara kaw saw lu ma n mahkawn ai i, ndai chyum laika. Rai timung, shi nawku daw jau ai aten hta shi ahkyak ai shaloi, shara hte dai lungdin i, nga na shi aten mi masat ai. Tim yang anhte gaw, Karai Kasang hpe nawku daw jau let, music ni, yu ngwi ni, madum sumpyi ni, bang wa, ndai gaw, lai wa sai aten hta ndai hkawhkam Shawlumon gaw gap ai, nawku htingnu kaw e yu ai shaloi gaw, dai lang ra arung arai ni gawk hte gawk rai na, tsang hte tsang rai, shi na hkinghku grai jahkum da, dai hkum ra hku rai nga i, dai hpe lit jaw ai masha ni ma yawng nga. Dai hku nawku ai shaloi, dai aten hta, dai ni na zawn hkawya hpung ni, solo ni, ndai prat dep madum sumhpa hpa ma n nga, dep n nga aten gaw, Karai Kasang hpe nawku lam gaw, tingnyang i, dai wan hkut hte, ndai sadu hte mawng rai na, wan na hkungga jaw ai lam ni nga ndai. Yang gaw, dai ni anhte aten kaw e, ndai mahku nsen, ndai yu ngwi madum sumpyi hpe hkungga ngai mi zawn la shang wa ai, la shang mai wa aten du majaw, dai kaw na langai mi re ai, dan majaw ndai nawku daw jau gaw, ndai yu ngwi mahku nsen madum sumpyi gaw, lai wa sai aten Karai Kasang a man kaw jinghkum da ai hkungga law law kaw na langai mi re ai. Dai hkungga shagu gaw, n chyoi n pra ai hkungga gaw la shang na ahkang ma n nga, lapai ai ni, hten ai ni n nga, dan majaw ndai gaw, anhte yu ngwi mahku madum sumpyi ni hpe lu shapyaw ram shapyaw jinghkum nna, arai kaja lu mari ding le n mari sha, sa na malai gaw, arai kaja hpe mari, hpa majaw lu mari nga, yang gaw, dai gaw grau na hkrat hkra, i, ya, sound system ni dai hku lu galaw yang, lu galaw ram, hkungga kaja tai na matu re. Mai galu dinglam n galaw sha galaw yang gaw, madat mung n pyaw re ai, dai hkungga wa tang n du ai, dai majaw lu jahkrat ai, jahkrat ai, dai majaw hkrat hkra galaw lam re ai. Bai na, Lahkawng gaw ndai hkungga gaw shawa yawng a matu re. Lawa hta dan ndai hkinjawng ni hkungga nawng ai hpa hkungga ma re re, tsun yu gaw music ndai gaw hkungga re lam tsun ai. Hkungga ndai gaw yawng a matu re. Dai majaw ya, dai ten da sagu ngai nat nawng ai. Sagu gaw dinghku shagu n lu ai, lu ai ni ni he lu ai. Rai timung, sagu lu ai ni a sagu hpe nat nawng ai gaw shawa yawng a malai. Ya ga, ga htawn anhte mahkawn hta shakawn ai, ya, nawku jawng ndai kaba hka hkan ai yu loi, ndai guys kaw, ya anhte ni gaw guys kaw rai nga, dai wa mahkawn hta shakawn ai, yawng mahku pyaw pyaw hkrai rai ma, yang gaw, n pyaw ni gaw n shakawn mayu i, shakawn mayu myit hpring hka rawng ai. Ya, ngai mung mahku n pyaw tim, dai hku grai shakawn mayu ai. Rai tim, ndai anhte yawng yawng wa hte shakawn yang, shara tau ai shang man nsang, aten man law, shawa yawng a gawng malai, dai solo mahkawn ai wa, dai choir mahkawn ai wa, yawng yawng hte wa choir hpung kaw sa shang mat ma, n mai nga yang gaw, mahku yup ngwi hkungga hpe sak jaw ai, ngu ai, ndai hku na, hkungga langai mi hku manu shadan na grai hkrak hkra, jai lap ai nkau mi gaw, ndai tinang hte yin sa shabri la zawn, mi e di hkra hkra ma n rai ra, shawa nga ai, garai nga ai, ndai gaw hkungga re lam sadi nna, grai htap htuk ai nkau mi, shinggan kaw loi ba n shakyang ai le, kalang ta, rai gaw, htaw kaw pungza ni yu paw, paw ma ai, hkyen lajang ai hkungga rai ra i, bu hpun htum ru ai, gara bu hpun na sam hkawn na, kadai madum dum ai wa de dum na mahkawn na yawng, sating galaw gara aten yawng program gaw, grai hkrak ai hkungga zawn, hkungga langai mi zawn mahkri shawn ai, ndai nawku daw jau aten na, yup ngwi mahku nsen ni re ai, ngu na i, dai hpe kadun ai hku. Ai sa, yang gaw ndai mahkawn shakawn ai, anhte madum shakawn ai, mahkra gaw hkungga langai re ai ngu na i, ndai hku hte htai ya ai, chyeju kaba sai rai jang gaw, ndai hpe shang a bawm yaw i gara hku ning mu hte, naw tsun shalawm ai na hku. Ndai anhte nawku daw jau ai hte music ngu shaloi gaw, nawku daw jau ai gaw music gaw ahkyak ai shara hta e lawm ai i, rai jang gaw, nawku daw jau ai hpe grau nna asak rawng ai nawku daw jau ai lam byin lu na matu, madi shadaw ya lu ai gaw, music re ai ngu hpe mu lu ai. Rai timung, maga mi hku gaw, ya anhte music ngu tsun ai shaloi gaw, mahkawn shakawn ai madum sumpyi mahkra lawm ai i, rai shaloi gaw, anhte ndai mahkawn shakawn ai hpe anhte madat ai shaloi, Karai Kasang hpe shakawn ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte mu lu ai lam byin ra rai nga ai. Rai timung, ya dai ni anhte ndai gara hku matut mahkai ai ngu shaloi gaw, mahkawn shakawn ai nsen hpe madat let, ndai mahkawn hta e madung, ndai madung sumpyi hta e anhte madung hku na anhte a myit ni gaw dai hku na, anhte ni gaw dai hta lawm mat ai i, Karai Kasang kaw n du mat ai, ndai music kaw e, anhte ni gaw music a hkam sha lam kaw sha, anhte myit gaw dai kaw rai mat ai shaloi gaw, maga mi de lakung lakap tai ai nga rai timung, maga mi de gaw nawku daw jau ai, Karai Kasang a man de hkungga myit tsun ai, hkungga nawng ai nga shaloi, n du lu lam ni mung mai byin mat ai i. Ngu ga nga jang, piano grai pyaw ai hku na anhte ni dum ai i, dum nga shaloi, ndai piano a nsen hpe madat ai hte, ndai piano a music hpe sha anhte ni hkam sha na dai kaw e, anhte dai shara, dai ram kaw sha anhte ni hkring mat ai i. Rai timung, ndai nsen hpe madat let, Karai Kasang hpe ngai nawku nga ai i. Karai Kasang ndai zawn e na madum sumpyi ni hte nawku ai hpe ra sharawng ai, Karai Kasang mang de e, Karai Kasang hpang de du lu ai lam byin tai shaloi gaw, ndai lahkawng gaw, nawku daw jau ai hte music gaw ang jaw ja i, shi a matut mahkai ai lam gaw, ndai hku lu nna i, hkrung ai nawku daw jau ai lam hpe e, anhte du lu na re ngu i, dai re majaw gaw, ndai nawku daw jau ai lam hta e, anhte music a ahkyak ai lam kaba re ai rai timung, ndai music sha ahkyak ai gaw n rai nga i, rai shaloi gaw, ndai hpe jai lang let e grau na anhte tang du ai nawku daw jau ai lam hpe byin lu na matu lakung lakap kaba langai re ngu hpa langai hku na shang lawm ai. Chyeju kaba sai, shaloi gaw ndai, ya anhte nawku daw jau nkau mi gaw, tinang a hkam sha lam hpe sha madung tawn ai nkau nawku gaw, sha feeling hpe sha, emotion hpe sha shapraw ya zawn re ni byin ai hku nga. Ndai emotion ni byin pru wa hkra, ndai music hpe jai lang nna, lakung lakap hku jai lang ai ni nga i, jang ndai hpe sha, manggi hkawng lup mi gara hku, nawku daw jau ai hte ndai yu ngwi, music hte gara hku matut mahkai nga ai hte mu i. Nawku daw jau ai hte music, yu ngwi ngu gaw biblical re, chyum masa re, ndai hpe shawng tsun lu ai. Dai na anhte ndai ya anhte sara Hpaw-awn tsun ai, Yesu gaw Yutai ni kaga n shakawn ai re, Chyum laika gaw, Yehowa gaw nye a mahkawn ga re, ngu ai. Dai hta ngai gaw, ndai gaw, sara Hpaw-awn wa tsun ai hpe madi shadaw mayu ai. Yesu gaw hkungga, ya anhte mahkawn yu ngwi mung hkungga re ai majaw gaw, anhte Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai lam gaw hkungga re ai. Ya anhte kalang lang gaw, hpung masha ni anhte langai hkrai mung gaw, mahkawn shakawn ai ngu gaw, shangwi shapyaw ai zawn zawn anhte kalang lang yu hkau hkrup chye ai. Anhte a mahkawn shakawn ai hpe e, anhte gaw hkungga zawn re nna, atsawm hkyen ajang myit masin hkumhkrang shaman shakyang ai lam atsawm rai nna, anhte hkawn shakawn ai rai jang, grai ra ai hkungga tai na re. N rai yang gaw, ngai hpe wa e, wa e nga shaga shagu htan ya na n re ngu ai daw ni anhte kaw nga ai, mahkawn shakawn shagu Karai Kasang n hkap la ai lam ni mung Chyum laika gaw law law hpe mu lu ai. Rai nna, anhte Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai rai, anhte hpung masha ni gaw, ndai nye a nsen gaw manang ni tsun ai, grai n pyaw nga tsun ma ai. Shinggyim masha na hta kaja nan mung, ya na ga gaw hkyi hkyu ni e, nsen n pyaw ai ni kaja nan nga nga ai le. Rai timung, anhte hpung masha ni, anhte ni chye ra gaw, Karai Kasang a na hta, anhte a mahku langai hkrai gaw, Karai Kasang a na hta, na nsen gaw pyaw dik re ai, ngai shakawn yang, nye nsen gaw Karai Kasang a na gaw grai pyaw ai. Dai majaw Karai Kasang gaw, anhte nang hte ngai hpe galoi shakawn kawn ngu galoi mung, a la taw ai Karai Kasang re ai, grai awng sharawng ai. Dai re ai majaw, anhte mahkawn shakawn ai hkungga gaw amyu lahkawng nga ngu nna ngai tsun yu. Langai gaw, Karai Kasang hte ngai hte adingtawk shakawn ai. Dai gaw, tanzin, nsen hpring n hpring, i gade ram lu gari, n lu gari ngu ai mahkang nga myit masin hkumhkrang re. Rai timung, anhte shawa masha kaw shakawn ai lam gaw, music machye machyang gaw, anhte langai daram gaw, i masha ni hpe n-gun lu jaw ai daram, masha ni n-gun lu na daram nga ga. Ya anhte shawa kaw shakawn ai lam gaw, yawng ma shang lawm na n manu ai rai timung, anhte gaw Karai Kasang hpe langai hkrai shakawn ai gaw, anhte ndai hkungga gaw jaw ra ai. Shawa hte shakawn ai hta hkungga lu jaw nna Karai Kasang chyeju jaw da ai ni gaw, anhte worship team ni hkan shawa gaw anhte mahkawn shakawn hkungga anhte chyawm jaw ra ai ngu na ndaram. Sa, chyeju kaba sai. Shaloi gaw anhte ndai nawku daw jau hte mahkawn shakawn ai nga jang, anhte nawku hpung lawm lawm gaw, hymn hpe mung anhte gaw galoi mung n tat nna, anhte mahkawn shakawn ai hta shang lawm ai. Dai majaw ndai gaw e sara Wi Daw Hkawng Lum hku nna i ndai hymn shakawn ai hte seng na mung, kaga yu ngwi mahkawn hte seng na matut mahkai lam ni hpe i kachyi mi tsun dan ya rit. Mai sa ring gaw ya, sara ni, sara sarama ni grai law hka tsun mat wa gaw, anhte shakawn kungdawn ai gaw hkungga re ai nga na hpe tsun mat wa hpe mu lu ai, i rai gaw hkungga sak nawng ai ngu ai, ndai hpe shawng nambat langai tsun mayu chyawm gaw, anhte ya mi sha tsun ai ga baw gaw, ga san gaw, nawku daw jau hte music gaw hpa baw gara hku a mahkri shawn a ta i? Shaloi nawku daw jau ngu ai shaloi gaw, Karai Kasang hte anhte hkrum ai re ai ngu, anhte mi sha ma grai law hka anhte tsun mat wa sai rai nga ai gaw, ndai Karai Kasang hte hkrum ai shaloi anhte shinggyim masha hku na, anhte hkam la lu ai lama ma shi hpe sak jaw ai lam lawm ra hku rai nga i rai gaw, ndai gaw Karai Kasang hpe, Karai Kasang ra ai majaw, Karai Kasang ra ai majaw jaw ai n rai nga i rai gaw, anhte jaw na mung Karai Kasang wa i grau lu sut lu su wa na lam gaw n re. Rai timung, Karai Kasang hpe anhte shinggyim masha ni chyeju dum ai hku na anhte htang ai lam langai nga. Rai yang, ndai gaw anhte hkungga hpa na amyu myu hku na anhte Chyum laika gaw sak jaw na lam, matsun da lam ni law law nga ai. Ndai kaw na anhte shakawn kungdawn ai lam gaw hkungga langai re ai ngu hpe mu lu. Shaloi gaw, ndai shakawn kungdawn ai lam gaw, anhte nawku daw jau lam gaw n lawm n mai ngu ai, lawng lam langai re ai ngu hpe anhte ndai kaw na mu lu i, hkungga langai rai nga i, dai hpe anhte chye na lu ai hku re ai. Rai gaw, ya ndai gaw, ngai gaw music ma sharin taw nga i, nawku daw jau hte seng ai ma anhte Chyum jawng gaw sharin taw nga rai majaw, ndai ga tsun yang, ngai tsun yang gaw, music galaw taw nga ni nau npawt na rai ngu shadu ai. Hpa baw ta nga yang, nawku daw jau ai gaw anhte music gaw n lawm n mai re i, ga san gaw ndai rai wa i, ya anhte law malawng nawku hpung ni hkan mung, ndai music wa grai ahkyak ngu tsun ai shaloi she, anga laga anhte music galaw di wa i, myu myi hku tsun nga yang, rai dum wa taw ni grai law hkam nga, ya anhte hpa n re, i anhte music mahtang she grai ahkyak ai nga de du wa. Rai gaw, kaja nan chyum masa hku na, gara hku mi yu yu, music n lawm ai sha n mai nawku ai i nga, mai nawku ai ngu hpe mu lu i. Rai gaw, nawku daw jau ai Karai Kasang hte hkrum ai ngu shaloi gaw, anhte hkungga la sa ngu shaloi, shakawn kungdawn hkungga n re sha kaga hkungga la sa ten ni mung nga i rai. Rai timung, shakawn kungdawn hkungga gaw hkungga langai rai nga. Rai majaw, music n lawm ai sha nawku daw jau ai lam n byin ai i nga yang, byin gaw byin ai. Karai Kasang hte mai hkrum ai, Karai Kasang hte mai matut mahkai ngu hpe anhte ni mu lu ai. Ga shadawn Mawshe hte Karai Kasang hte ndai ga shaka jaw hkat ai ten hta shan hkawng su lu hkawn na gaw n matut mahkai hkat na re i, rai timung, mungga jaw ai i, mungga hpe hkam la lu ai, ndai gaw Karai Kasang hte hkrum ai lam rai nga i, mungga hkam la lu na, ndai mungga hte maren Karai Kasang hte matut mahkai na matu hkam la, ndai hpe ma mu lu ai. Nambat lahkawng anhte kaga n lawm ai sha music sha lawm na mai nawku i nga, mai nawku ai ngu hpe Chyum laika hta anhte mu lu ai. Pawlu hte Sila i htawng kata kaw shan lahkawng hpe rim da shaloi, mahkawn shakawn ai shan lahkawng dai ten hta mungga n htawn hkat na re ngai shadu yang i, kaga lamang n galaw na re i, kahti galai hti e n galaw na re, alu n hta na re, rai timung mahkawn shakawn ai. Shaloi ndai mahkawn shakawn ai a majaw, mauhpa lamik kumla pru wa i, dai gaw htawng chyinghka ni hpaw malang bat i, rai gaw, ndai gaw anhte myit dum ra na gaw, music gaw atsam nga ngu gaw re le i, rai timung, ya nkau mi gaw, music hpe jai lang shaloi atsam mu lu na matu jai lang ai hpe kalang marang anhte mu chye i. Ndai gaw Pawlu hte Sila gaw htawng chyinghka hpaw na matu mahkawn hkawn ai n re ngu hpe anhte myit dum ra i, rai gaw, shan gaw mahkawn hkawn ai a majaw htawng chyinghka ni hpaw malang bat ai ngu hpe mu lu ai hku re ai. Rai gaw, dai majaw kaja nan anhte a nawku daw jau lam hta gaw music gaw grai ahkyak ai hku na shang lawm nga ai ngu na Chyum masa ya sha, sara kaba tsun ai hte maren mung re i, biblical nan re i, ngu hpe anhte ni mu mada lu ai hku re ai. Chyeju kaba sai jang, hpim daw hpe kachyi mi naw tsun shalawm ya na, mai na kun? Hpim daw, shi a hpim a i chyi mi, anhte shawa ni yawng gaw hpim gaw shakawn nga ai. Tim dai hpim a background kachyi mi shing re, gara hku yaw shada lam ni rai kun na i? Mai sa, rai gaw, hpim hte seng na gaw, ya anhte KBC Hpung masha ni lu tawn da ai, sutgan ngu ga le i, sutgan sali wunli kaw ndai, ya dai ni anhte lu tawn da ai, nawku mahkawn mangwi, buk hpim gaw langai mi lawm ai, ngu na ngai gaw masat ai hku re i. Ndai maigan hkan na ndai Chyum masa hpaji ninghkring kaba nkau mi gaw ndai hkalup hpung ni hpe gaw, People of the Books, i, laika buk sa u ji gai lang ai ni tsun yu gaw, i, hpa majaw na hkalup hpung ni gaw, Chyum laika hpe grai madung tawn ai ni rai nga i, Chyum laika biblical only, biblical only tsun ai ni rai nga. Dai majaw, laika buk masha ni, ai, ndai laika buk gaw hpim lawm ai hku rai nga i, dai majaw, hkalup hpung ni ya du hkra, ndai US hkan ma ndai Southern Baptist ni gaw, hymn ni hpe naw lang taw nga, anhte mung lang ai i rai, rai timung, nau dai hymn hpe chyu manat na traditional nau galaw ni chyawm gaw, shi hte shi gaw ngwi yawm wa hpe mu lu. Rai timung, dai ni anhte ndai hymn gaw grai manu dan ai ngu hpe gaw, kadai mung n mai ningdang ai hpe mu. Hpa majaw tang yang, ndai hymn gaw ban prat law law, chyam dinglik hkam nna dai ni ten du hkra anhte ni jai lang taw nga ai rai nga i. Hpa majaw, ndai hymn gaw rawng ai mahkawn ni gaw anhte nawku hpung hta jai lang na matu htak htuk manu ai, Karai masa ningmu, Chyum masa ningmu hku na ngang kang ai mahkawn ga si ga yan ni lawm ai i, rai gaw ya, dai hpe anhte ni gaw n mai malap ai hku rai nga. Ya nkau mi gaw hymn gaw grai dingsa sai, ndai ni hpe anhte ni tawn kau saga i, nkau mi hymn ni gaw i n hkawn ai i, hpa hkawn na matu ma i, nkau mi gaw hpung shawa hkawn na matu loi yak ai ni mung lawm nga, dai majaw dai hku tsun ai ni mung nga. Rai timung, ndai hymn gaw anhte a makam hkring htawng ngai gaw lawm ai majaw, anhte manu shadan ging ai gaw lawm ai, ngu na ngai gaw dai hku hkap la ai. Rai timung, ndai hpe anhte jai lang sa wa shaloi, ladat dingsa hte ndai sha anhte ladat nnan ni hte anhte gara hku mai jai lang nga. Ndai hpe mahtang anhte myit i rai gaw, ya ndai worship ninghkring nkau mi gaw blended worship nga tsun ai i, ndai moi na hymn ni hpe n kabai kau sha, ndai hpe mahtang, ya dai ni na prat nnan hta jai lang nga arung arai ni hte gara hku na ndai ladat hpe mahtang jashai na i, ndai ni hpe jai lang wa na matu myit wa ai, dai rai nga i. Dai ni anhte prat dep mahkawn ni law law anhte pru ai i, hkyit paw n ga le i, contemporary mahkawn nga sa le i, ndai zawn e law law pru, ndai ni gaw hymn zawn n nga n kang ai rai nga. Nkau mi gaw theologically sound byin ai, tsun mi gaw ndai Karai masa ningmu hku na nkau mi grai wa nga n kang ai lam n nga ai. Nkau mi gaw makam masham hpe grai ahpa atang byin shun ai mahkawn ni dai zawn re ni law malawng rai wa i rai gaw, ndai zawn re ni lapran hta hymn chyawm gaw grai naw makam masham, doctrine hte seng ai, makam masham hte seng ai, chyum masa, Karai masa ningmu ni na matu grai naw hkrak ai mahkawn ni hpe kumhpawn da ai mahkawn buk gaw rai nga ai, ngu i. Dai majaw ndai hpe anhte KBC hpung sha ni grau na madang shatsaw na lu jai lang yang chyawm gaw, grau hkrak ai lam byin lu na re ngu na mu ga. Rai sa, anhte ndai daw, nawku daw jau hte mahkawn shakawn ai yu hte seng na yin, dai ram ngai chyawm tsun gaw ya yang hpe chyeju kaba sai rai jang gaw, shawa kaw na ga san nga na kun, ga san. Ndai mahkawn shakawn ai hte nawku daw jau hte gara hku matut mahkai ai lam, hkri shawn ai lam. Nawku daw jau nga ai aten hta, music hte na, ram matut mahkai nga na i, ram ahkyak nga ai, hpe tsun nga ai. Ndai music hku rai sa wa shaloi gaw, anhte music hpawn ngai wa gaw, grai ahkyak wa ai, lam yan ngai hte na mung, lu da. Rai shaloi gaw, ndai music hpawn ngai wa hku nna, daw jau ai hkying dan hta, kaning re ai, magam bungli hkyen lajang ra ai, dai gade ram, gara hku na shang lawm ra nga ai, ngu ai hte, ndai nawku daw jau ai lam hpe e, ndai worship order hpe e, soi ai ga, lit hkam hte, gara hku matut mahkai nga hkra rai na i? Ndai lam hpe shajin na, anhte galaw ra nga ai, ndai gaw, ndai tsun hkrum tsun hkrit nna, anhte sa. Ndai hpe, ga san hta ga nga jang, music hpawn wa hte nawku daw jau woi awn ai wa, gara hku ling byin nga ai, i dai hku mai tsun ai i? Dai shing rai, ndai music hpawn wa gara hku shajin ra ai hte, ndai nawku woi wa gara hku, ga shadawn yang dai ni music magam dap ni woi awn galaw ai, nawku daw jau ai. Shing rai yak, tsun ga nga jang gaw, buga hpung langai a music hpawn wa nawku daw jau hpe woi awn ging ai i, nga zawn e ni i gara hku mahkri shawn mai ai. Ndai hpe, mai langai kadai, manu na. Dai mi, shang lawm ga. Ya anhte ginjaw ginwang buga hpung hkan e, ndai mahkawn yu ngwi ni hte nawku daw jau ai lam hta, anhte grai naw, chyum masa hta grai naw shachyaw ra ai ngu ai hpe mu lu. Ga shadawn gaw, anhte Esaia a nawku daw jau hkrang hku rai jang gaw, anhte adoration ngu ai Karai Kasang hpe shakawn shagrau ai e, ndai daw de shawng anhte mu lu ai. Dai shaloi gaw, dai ni anhte ginjaw ginwang buga n-ga, ndai ya na chyum masa hku yu ga ngai, jahtum kaw shakawn na mahkawn ni, hpawng hpaw kaw shakawn ai baw ni, anhte ndai baw ni n hti n htang byin ai. Mungga hte anhte shakawn ai mahkawn gaw kaga ga, e, shi a yawng ai gaw kaga ga re, ya sha kaba ni mung dai grai tsun ai. Dai majaw dai ni ginchyum tsun ga nga yang, dai ni anhte nawku hpung ni hta, ndai nawku daw jau ai hta, dai ni na ndai nawku daw jau hpawng a mungga grau nna hpung masha ni hta ngang kang ai hte, e, myit maju jung ai hte, myit masin lungpa hta tawk ka tawn lu let, shanhte sak hkrung lam hta gaw gap sa wa lu na matu, anhte ndai mungga hpe yu ngwi music ni hte gara hku, gara ngut jang gara mahkawn, dai ni na mungga gaw ndai rai jang gara kaw gara, gara hku ngu ai hpe, jawm galaw na, ya mungkan hta nga jang gaw worship pastor ngu ai, tawn da na galaw wa, dai ni anhte buga nawku hpung ni kaw gaw, ndai hta grai naw bawng kya ai. Dai majaw, ndai mungga htawn na hpung up sara wa hte, grai ni htep ai hku, hpung up sara wa byin mayu ai, shi a mungga tsun mayu ai lam hpe, hpung masha ni hkrak tup lu hkra, ndai nawku daw jau ai lam hpe, plan woi galaw na, ndai worship pastor mung anhte lani mi lu tawn wa shaloi gaw, grau nawku daw jau ai de du lu na re ya, shawng daw kaw tsun sai sara ma, Pawn Myo mung tsun sai ya, anhte tinang lit ang ai, lit ang ai sha, sa galaw ai hta, anhte hta bawng kya ai ni mung law law nga ai, anhte ndai hpe ga sawn tsun ga nga yang, lusha shadu nga ai zuphpu mung, gara gaw sau grai law sai, de hpang hkri ai baw, hka ai baw, hpa baw, hpa baw ngu ai, ndai shadu, shat di lit hkam wa gaw, lusha lit hkam wa gaw, ndai jawm hkyen ai hpa dai ni anhte nawku daw jau ai lam hta mung, worship pastor mung, nawku woi awn ai wa i, ndai anhte langai ngai lu shatsam wa, shani wa anhte grau hkum tsup wa na re, ngu chyeju. Ndai gaw e, ndai worship pastor ya gaw, anhte n lu san shi daram rai nga i. So ya gaw lit nga dik ai gaw hpung up wa rai nga ai. Dai zawn ya anhte ya na ga gaw tsun nga senior hpung up ngu tsun ai i, nawku hpung wa langai a woi awn ai hpung up wa, shi gaw e ahkyak dik ai gaw ndai ten, nawku hpung woi wa a ahkyak ai rai nga ai. Dai jang ya anhte tsun nga ai nawku daw jau hpe gaw ndai nawku hpung woi wa gaw yawng ya mi tsun nga ai, gara gaw gara rai ra ngu yawng chye ra. Dai maga mi dai music a shang lawm ai daw hpe mung mahkri shawn ai. Jang ndai hpe, i gara hku ya anhte buga kaw gaw malawng gaw, lamang garan da ai, dai gaw jawm gun ai, hpung up mung lang marang gaw i, hprai di daw daw ni nga. Jang ndai hpe gara hku i, sara hpawn na i gara hku, nawku daw jau hpe gaw teng ai i hpung woi wa lit nga. Dai music committee a ndai shang lawm ai gan gan da ni hte gaw gara hku mai tut na. Ngai sa, ngai dai grai tsun yu daw ra nga i. Ndai ya anhte buga ngu ngu gaw, dap ni nga wa loi. Ra majaw, yawng ra hte hpaw hpaw da ai. Dai majaw, gara dap ma ahkyak. Music dap nga yang gaw, buga hpung up wa ahkyak ai gaw, ndai music wa, dai nawku hpung a sutdang lam na ma shi ahkyak di. Tawng ngai n-gun jaw jaw mayu lam masum nga, langai mi gaw nga, music hpaw awn hte music committee ni gaw, dai hte seng ai bungli hpe kaja wa galaw ga ngu ngu mayu. Shi ga baw, htam ngai mi lahkawng ning, htam ngai masum ning, htam ngai mali ning ngu mat wa. Dai music committee hpe ka gup htawng ngai ma n nga ai, hkaw yat ngai ma ahkyak gaw ndai mahkawn matsan ai. Dai majaw music htam ngai mi ngu mat wa yang ai, gup htawng langai pyi n ka da, hkaw yat ngai pyi n ka sha, htam ngai lai mat wa, nau law mat ai majaw re. Dai ngai dai maw, mahkawn ka ga i. But lahkawng gaw dai mahkawn hpe woi shakawn ai shaloi e, ya ga htawn e ndai mungga htawn na wa hte ndai ni nga i, ya shi gaw kung kyang wa sa nga gaw, hpang na bat hpa baw htawn na, mungga ga baw lu hte ndai music committee ni gaw, hpaw awn wa kang kat ai nan, dai committee ni myit na mahkawn ngai myit bye byin hka, i, dai gaw lai myit bye byin na matu dai, dai gaw galaw na majaw shakut gaw shakut ra, rai timung dai gaw shakut yang anhte tsun hkrang na. Yang gaw, lahkawng gaw lai wa sai ten, anhte nawk kaji rai, anhte Sunday school rai kaw duk duk mai, daw kalang masum, masum ning masum tsa htak ai da law hkring ai ni wa sharin ai. Mahkawn hpe sharin nna, sharin na yang dai mahkawn de a mungga hpe shawng tsun tsun ai hku rai nga. Ya, ga dawn anhte hpe mahkawn bai hkaw hkawn nang yang, mahkawn ndai hpa majaw woi hkawn ai ngu hpe, dai mahkawn a ga si hte, anhte hkawn na ni a myit masin kaw hkra ga shawng tsun nna, ya hpang shani gaw dai mahkawn ai. Ya anhte gaw, grup sawng tai ai, hkoi ya tai majaw, hkrum na tai na, hpa lachyum mung, atsawm n myit yu, dai woi awn bang dai de hpa majaw woi hkawn mung n chye yang gaw, mahkawn dai ngut na sha ahkyak ai, dai wa sa lawm dai mahkawn ahpa ngut mat. Rai timung, hkawn ai ni a feeling hte mahkawn hte kaw na gaw, dai shawa gaw grai grai chye yu ai. Chye yu ngu gaw, wenyi atsam rai hte nan mahkawn taw ngut dai shang ai, dai majaw gaw, mahkawn hpa baw hpe lata ai rai timung, hkawn na ni hpe ndai a mahkawn ni hte mahkawn shaman nga ai ten tsun dan kau ra i, lama lit la wa lai, hpaw awn wa n ning dai mahkawn lata wa, dai baw idea ni bungli kaja wa galaw ga ngu i, mahkawn mung ka ga ngu i. Anhte hpang jahtum ga baw rai nga ai, dai ni nawku hpung ni, nawku daw jau ai lam hpe anhte jawm tsun ai, jawm myit shalawm ai, ahkyak ai lam ni hpe gara hku hkrang shapraw sa wa na, anhte shawng nnan buga, ginwang, ginjaw, KBC, gara masing masa chyum jawng, ndai ni gara hku tatut hkrang shapraw sa yang mai na ngu hpe anhte hpang jahtum na ga baw gaw tsun wa na re, shawng nnan buga hpung hku a, buga hpung hta e gara hku tatut hkrang shapraw sa wa na hpe, Sama Hpare Baw Myaw kaw nna shawng nnan tsun dan shang wa mat na re. Anhte ndai nawku daw jau ai lam hte seng ai hpe e, anhte gara hku matut galaw sa wa na ngu shaloi gaw, anhte worship ministry i, anhte ndai lam ni hpe e, anhte ni galaw sa wa yang, htap htup manu ai ngu, matut nna anhte nawku daw jau ai lam hte seng ai hpe e, anhte bawng ban ai lam ni, sharin hpawng zawn re ni i, anhte woi awn ai daw ni shang lawm ai hku na, rai na anhte hpung masha ni lawm ai hku na, shanhte hpe ningmu jahpaw, ndai zawn re lam ni hpe e, anhte galaw ya yang, htap htuk manu ai, ngu lam hpe mu lu ai. Matut nna anhte woi awn ai daw ngu tsun ai shaloi, anhte laban shani anhte nawku woi awn ai lam hpe, anhte laban hpang e bat langai bat hkawng, dai zawn re aten hkan e, bat hpang hkan e anhte ni bai, anhte a nawku daw jau woi awn ai lam hpe e bai dinglun ai, maram ai, i, feedback hpe anhte ni jawm tsun jahpra ai, gara hku galaw yang grau nna htap htuk manu ai, ngu ai lam hpe e anhte nawku hpung kaw na ndai lam ni hpe e galaw ya yang, grau nna anhte a ra ai lam ni hpe mung anhte mu mada wa na, jawm tsun ai shaloi, anhte hkum tsup ai maga de anhte sa wa lu na re, ngu hpe e mu mada lu ai, ngu. Chyeju kaba sai, shaloi gaw, nambat lahkawng ngu na ndai KBC hku na i anhte ginjaw hku na gara masing masa ni galaw nga ai, shing n rai gara hku n-gun jaw nga ngu hpe i, ngu sara Reverend Mangki Hkawm Lum hku na naw tsun dan ya rit. Chyeju kaba sai ya, anhte KBC sasana shang ai 150 ning hte chyum laika lu ai 100 ning hpring chyeju shakawn hpawng hpe 2027 ning hta anhte nawng nang Chyum Jawng pa kaw galaw na matu hkyen nga ai. Ndai chyeju shakawn hpawng kaba, shingran mu komiti zuphpawng ni hpawng nga ai. Dai gaw, ndai chyeju shakawn hpawng hta shalawm na lamang law law anhte jawm bawng nga ai, jawm bawng ban nga ai aten re, dai hta langai mi gaw, anhte ndai chyeju shakawn hpawng ngut ai hpang kaw na, anhte KBC ni masing masa hte galaw sa na lam ni hta, langai gaw, anhte a nawku daw jau ai lam, su hprang ai nawku daw jau ai de, anhte sa wa lu na lam, anhte dai gaw jawm bawng nga ai, jawm myit nga ai hkying ten re. Dai re ai majaw, anhte KBC nawku hpung shagu, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam, grau rai na, chyum masa hta hpung pre ai hte, su hprang ai hte, galaw sa wa na lam, masing masa ndai hku jawm myit yu nga ai ahkying aten re hpe e, tsun dan yu re. Chyeju kaba sai, jang gaw, ndai nambat masum hku na, anhte hpung up sara, Reverend Sawlang Hkawbawng hku na, anhte sara magam dap a gawng malai shing n rai, ndai sara ni a i tatut hkrang shapraw wa shaloi, kaning re ai ni hkrang shapraw mai sa wa na lam hpe tsun dan ya rit. Chyeju kaba sai, anhte shawa hpe woi ai gaw sara sarama ni re, yang gaw, music mi n nga, nawku ai lamang mi n nga, alu hte seng ai lam, mungga hte seng ai lam mi mahkra gaw, anhte hpung woi sara sarama ni, magam gun ni, hpung up ni kaw lit nga, ndai ni a myit lawm ai lam, ndai ni a manu shadan ai lam, ndai nga ra. Dai majaw, tinang magam gun tai wa ai, nkau mi gaw music kachyi pa myit n lawm ai nga na re, ga zawn e sara kaba Damau naw, music nga pya man chye, mahkawn na galamang n hkawn ai hta, atim shi mahkawn hkoi ya ni, langam shawa mahkawn buk hpe gale nga i, ndai anhte magam gun zawn, ngai gaw music gaw myit n lawm ai, ngu na n mai nga hku nga, lam a nang myit n lawm tim dai music dai hpe lai pyi tim hkra, nang man chye mahkawn tim chye hkawn hpe gra hku jai la na, ndai human resource ni hpe kai toi i, ndai chyu mai tek ai lam ni, anhte myit lawm ra hku nga, myit n lawm ai hta n mai, dai majaw anhte magam gun ai ni yawng gaw music hte nang she myit n lawm tim n seng ai gaw n mai nga ai, ngu dai tsun yu ai. Dai music a manu dan ai lam, ndai Chyum laika gaw yu law gaw, ndai nat hprawng ai da. Ndai 1 Samuela daw kaba 16, kaji 16 hkum 3 gaw yu law, ndai Dawi tingse dum jang e, Karai Kasang dat da n hkru nat gaw hprawng ma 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 re. Yang ndai mung, ra na Chyum laika gaw rawng wa re, dai majaw music nga jang gaw, dai majaw ndai praise and worship ni galaw ai mung, Karai Kasang man gaw, Satan wa anau shet n nga hkra i, dai jaw ndai, mi grai masa hku myit n myit ai le, mahkawn yawng shakawn ai ngu gaw, amyu mi hku ama ga hku gaw nat jahprawng kau ai i, ndai, dai mung grai masa hku rawng ai majaw, dai majaw ndai hpe, dai tinang n seng ai ngu na n mai nga ai, seng hkra galaw ra ai, n kam kun sa hkra ma ni hpe htet htet lu i, lahkawng gaw, Dawi a shakawn mayu ai myit jasat hte, anhte ndai hpung hpung kaw e shakawn ai lam galaw ra. Ya, Dawi gaw anam hkan nga, shi na ndai tingse kasha mi i, anhte yawng n mu ga timung, 30 rawng baw rai na, 45 rawng baw rai na, dai hte anam kaw ga, dai aten hta gaw, mahkawn mari nna hkwi shapraw sha kadai ma n nga, rai timung shi, Karai Kasang hpe shakawn let, shi hkawn ai hpe madat na shawa ma n nga, rai timung Karai Kasang hpe shakawn ai, ndai shakawn mayu myit ndai majaw i, ndai shakawn kungdawn ai ni byin wa hku nga yang, ndai hpe anhte nawku hpung hta e, yawng a myit masin gaw ndai Dawi zawn shakawn mayu ai myit masin hte rai hkra, anhte lam woi ra ngu dai lahkawng dai, ndai tsun yu ai. Bai na, shakawn chye nga sai ni hpe myit n daw mat hkra, anhte lit la ra. Ya kalang na anhte buga hkan e grai pyaw nga hkawng yang, woi awn ai ni kaning kun rai jang e, dai kaw e shakawn ai ni tam ma mat ai. Byin nga sai, hkrung nga sai hpe mung anhte hkang zing ai lam hta, anhte ndai sadi ra ai. Mali ngu na hta gaw, rawt jat wa hkra, su hprang hta galaw ra hku rai nga i. Ndai myit rawt ai hte wenyi su hprang ai n bung ai i, myit rawt ai ngu gaw, tsa ya wa, tsa pali mu jang myit rawt ai rai nga, shi gaw, mu sai nga i, hpai ya wa gaw, hpai hpe mu jang myit rawt sai. Dai majaw dai baw myit rawt ai n re, ndai wenyi su hprang ai hku, ya gaw wenyi su hprang ai hte, ndai lam hpe i, mahkawn nga jang e, ya ga zawn e, wenyi su hprang hku myit n rawt jang, ya shinggan kaw e, ba ni nga taw, DJ ni rung nga jang e, lam hkan mawdaw gawt wa ni pyi ka na den na wa wa re re gaw, dai myit rawt ai rai sa, ating wenyi su hprang gaw n rai sa dai i. Dai majaw wenyi su hprang ai gaw Karai Kasang a myit hkrum ai sharawng awng ai a myit rawt ai lam i, ndai lam hpe ra ai, ndai jahtum gaw sara ni lit la nna, ndai hparan ra ai ngu dai i, dai mi taw na, hpe nang gaw bum kam gun ma sai, kaw na gaw music mi n lawm de de timung, shawa hpe lawm sha, dai hpe seng hkra, n tut na gaw an sa wa ga, ngu na i, dai htet mayu re, dai chyu gaw. Chyeju kaba sai, jang gaw, nambat mali hku na gaw ndai Chyum Jawng, i grau na music hpe lit hkam hku na woi awn nga ai sara gwi daw hkungrum hku na, Chyum Jawng lung nga ai ni, shing n rai Chyum Jawng tut lung na ni, kaning re ai, tatut hkrang shapraw hta shang lawm lu na, ndai hpe naw tsun dan ya rit. Mai sa rai gaw, ya anhte Chyum Jawng hku na gaw, anhte KBC hpung masha ni grau na, nawku daw jau ai hta su hprang wa hkra, i rawt jat wa hkra, ndai hpe woi awn lu na matu, ngu ai yaw shada lam hte myi sha mung kalang tsun ai hte maren, anhte BCM ngu ai program hpe mung anhte hpaw da sai hku rai nga, rai nga, BCM program hta lung ai ni gaw, i anhte music hte chyum masa hpaji kaga ni hte kapyawn na anhte sharin na, rai nga, yaw shada gaw nawku hpung de du wa yang, ndai music hte seng ai magam bungli ni hta anhte i kasang kalang, lit la shang lawm woi awn lu wa na matu myit mada ai hku rai nga i. Rai gaw, dai hta sha n-ga ya anhte Chyum Jawng gaw yawng hkra hte chye hte maren, dai ni nawku hpung hpe woi awn ai, woi awn na rai nga i, hpung magam gun ni hpe shalat ai shara rai nga i. Rai gaw, ndai hta mung anhte jawng hku na gaw, ndai nawku daw jau lam sha n nga, Karai masa hpaji lam amyu myu hpe anhte gaw, anhte sharin ya taw nga gaw re ai i rai timung, ya myi sha kalang tsun sai hte maren, ya anhte na curriculum ni hkan e, ndai nawku daw jau ai hte seng ai ga baw ni gaw, grai law hka lawm ai lam nau n nga shi hpe mu lu ai. Ya anhte, ndai BTh ni undergrad ngu ga le, undergraduation awsu ni hpe gaw, dai ni hpe gaw, ndai music ministry ngu ga baw langai hta naw lu bang ai hku rai nga i. Ngu jang, ndai M.Div zawn e ni hpe gaw, dai music ministry pyi naw i, ndai grau sa i, elective bai rai mat i, ndai zawn re, chyinmi gawng kya lam ni gaw naw nga ai. Rai gaw, hpang e grau na ndai zawn re, Karai masa chyum hpaji janmau ni hta mung, dai ni anhte hta tatut ra kadawn nga i, ndai music hte seng ai, shing n rai ndai worship hte seng ai ga baw ni law law anhte lu sharin ya wa na hpe mung, ngai gaw myit mada ai hku rai nga i rai timung, anhte ndai lam ni chyawm gaw, grai law hka naw i, bawng ban matut na galaw ra lam ni chyawm grai law hka naw nga ai. Rai na ya, law law se anhte music department hku na chyawm gaw myi sha tsun ai hte maren BCM ngu ai janmau, anhte ya galaw nga sai i rai na, ya BA music jawng ma ni mung lawm lawng dai kaw na yu ai ni, buga hpung hkan e daw jau ai lam ni law law hpe mu mada lu ai. Rai yang, ndai zawn e ni hpe anhte ni law law jai lang wa na, shara jaw wa na i, buga hpung music hta grau na hpung hpan wa hkra anhte ni jawm galaw ging ai ngu na ngai gaw mu lu ai, mu mada ai na, grau na gaw myi sha, Anhte ya dai ni anhte jawm tsun ai hte maren, nawku daw jau ai hte seng na rai yang chyawm gaw, ndai nawku daw jau woi awn ai ladat ni hpe anhte ni law law anhte ni sharin ra i, rai gaw position la ma na nga wa yang, worship leader zawn e nga wa yang, ndai zawn e ni hpe atsawm sha training jaw na galaw yang gaw, anhte ni grau hkrak ai, anhte su hkrak ai buga hpung ni tai wa lu na re ngu na mu n ta. Chyeju kaba sai, rai jang gaw, ndai ning na tam gaw e, anhte KBC music magam dap hpe woi awn nga ai Reverend Hkanghti Jungram, music awn, ndai hku na anhte music magam dap a galaw nga ai magam bungli hte matut galaw na shingran ni, nawku daw jau hte seng ai, ndai ni hpe gara hku tatut hkrang shapraw hta woi awn galaw nga ai lam hpe tsun dan ya rit. Chyeju kaba sai hku re ai, ya dai ni anhte dai lamang galaw gaw shawng nnan na lam re ai. Bai na anhte dai ni tsun shaga dat ai mahkra gaw, hpring tsup sai n re ai, grai naw jahkrum tsup ra lam nga ai. Rai gaw, ndai zawn re hpe anhte masha hkum hpawng, law law hpe woi awn ai shaloi, jaw hkrak ai hku woi awn lu lam lu ya ndai issue ni hpe tam nga ai man re ai. Rai gaw, ndai grau hkrak ai idea ni ladat ni hpe anhte upgrade gara hku galaw sa wa na, ngu hpe ya anhte program magam dap hte rau na anhte music committee ni, workshop ni galaw na lamang kaba nga ai. Rai gaw, dai gaw, anhte hpung masha ni hta e manu dik ai idea ni, ladat ni, dai zawn ni hpe anhte tatut dai dang sa wa sai bai, anhte gade na yang mu wa na re ai. Anhte sasana shang ai 150 ni ma hpring wa sai. Rai gaw, ndai gaw, grau na, anhte a KBC a hpringhtawng, kaji kawoi ni a hpringhtawng hpe n shut n shai hku re na, ndai bawng kata gaw anhte a music a magam bungli galaw ra ai hpe, anhte upgrade galaw ra ai hpe, anhte hkyen lam mung nga ai, ngu hpe ma tsun dan yu. Rai na, anhte KBC gaw buga hpung 400 jan nga ai ya yang, nang gaw ndai buga hpung 400 jan hpe yu shaloi, buga hpung langai hte langai a galu kaba lam, wuhpung wuhpawng daw ai lam n bung ai, n-gun ja ai lam n bung ai, ja gumhpraw kaw na hkawt n bung ai. Nang gaw ndai zawn re ai hta, anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau shaloi, langai hte langai a, buga hpung langai hte langai a ga rawng ai lam ni law law nga ai. Rai gaw, ndai zawn re ai shaloi, anhte langai hte langai, ndai ni gaw ndai hku re ai, ndai ni gaw ndai hku re ai, ngu ai gaw n re ai sha, tinang gaw nga ai matang hta hkan nna, anhte ni a buga hpung hpe nga ai arung arai, nga ai madum sumhpa ni hte, nga ai masha hte, gara hku Karai Kasang hpe dang hkra shakawn kungdawn na, ndai lam gaw ahkyak dik rai na re ai. Bai na, dai ni anhte tsun shaga dat ai mahkra gaw, buga hpung langai hpe mahta na tsun ai lam n re ai. Yawng hpe ginjum nna, anhte dai ni, anhte KBC a shawng lam hpe, grau na magam sham hta ni nawku daw jau gaw, ndai shakawn ai lam, ndai music a ahkyak ai lam gade ram, shang lawm ra taw ni hpe anhte ni tsun shaga dat re ai. Nang gaw ndai hpe anhte ni, ndai kaw jahkring kau ai n re ai, grau na anhte buga hpung ni matut na jawm shakut ra ai lam nga ai. Tinang gaw nga ai madum langai hpe, gara hku hkrak hpa tum nna, gara hku shakawn na, ndai zawn re lam ni ahkyak ai. Bai na buga hpung shagu gaw music hpawn ni nga ai. Ndai music hpawn ni mung, ndai music a leadership role ni nga ai. Anhte hpung masha ni, ndai music hpe myit lawm ai ni nga ai zawn, myit n lawm ai ni ma nga ai. Bai na, mahkawn mahku nsen hpe shapraw mai ai ni nga ai zawn, mahku nsen hpe shapraw n mai ai hpung masha ni ma nga ai. Ndai zawn re ni hpe anhte ni gaw myit yu ra ai. Mahku nsen n mai shangai ai, n mai shapraw ni hku na mung, action hku na Karai Kasang hpe gara hku mai shakawn ai taw n du hkra, anhte ni sawk hpa ja dam let ai na, ndai zawn re ai idea ni grai law hpa nga i, anhte mungkan ga ntsa, hti hkaja ma grai law hpaji ni nga ai. Ndai zawn re ni hpe anhte ni leadership role kata kaw myit yu na lam ni law law nga ai. Bai na, anhte laika buk ni ma shapraw da ga. Ndai laika buk ni shapraw da ai hta shawng na lang anhte a nawku daw jau ai lam ngu ai laika buk hpe shapraw sai re. Ndai laika buk hta ma anhte chyinghkyawng dat dat hta na anhte ni a Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a kraw tung kata kaw na anhte Karai ngu hpe chye na wa na matu aloi sha re, anhte ni a myit asak hkrung ai lam ni i, ndai Karai Kasang ngu hpe nnan shaloi hpa re n chye rai timung, mati sek ngu ai i, n dum shabyi rai Karai Kasang hpe chye da hkap hkang lu na matu myit wa, Karai Kasang gaw anhte hpe myit jaw bang da ya, anhte Wunpawng myu sha ni hta rawng ai. Ndai zawn re ni hta hkan nna anhte ni a pan hte pan nawku daw jau ai idea ni, ladat ni hpe, gara hku dai ni 150 ning du wa dat lu ga, anhte magam masham lam ni hpe nawku daw jau kata gaw gara hku asak hkrung lai wa ai hta ga da, dai ni madum sumhpa, dai na sound system mahkra i, ga shaka dingsa, ga shaka nnan nga yawng hta dai ni na de, magam kata gaw asak hkrung nga ai ni a lam ni hpe e ga tawn da lam nga ai. Bai na ya gade n na yang, anhte nawku daw jau ai a ahkyak ai lam, ahkyak kata, kaning re ni ahkyak ai ngu daw ni hpe, ga tawn la ai laika buk ni hpe, anhte English hku ga ta hpe, anhte Jinghpaw hku translate i, bada pyan, ga gade ai nna anhte lam hpe shabra ya lam hpa galaw na re ai. Bai na anhte dai hta shang kaw na anhte shi ning masing, Hkristu hta myi hte mungdan gaw gap ga ngu shaloi, anhte Wunpawng myu sha ni hta Karai Kasang hpan tawn da ai Wunpawng nsen ni law law nga ai. Ndai ni hpe tatut hkrang shapraw rai na, ndai Wunpawng nsen ni hpe Karai Kasang hpe ga shadaw shakawn kungdawn sa wa na, i, ndai ni hpe gara hku jai lang hkra wa na, nawku lamang langai gaw anhte ni a Wunpawng nsen hpe gara hku jai lang na, Wunpawng nsen ngu kata hta, mahku nsen ngu hpe san re ai, Karai Kasang hpe gara hku tinang a nsen paw sang ga hte Karai Kasang hpe gara hku kyu hpyi na, gara hku shakawn na, gara hku mungga hpe ginlen na, kaw du hkra lawm ai, i, nawku daw jau ai nga lawm sai re majaw, ndai zawn re lam hpe anhte gara hku jai lang hkra wa na, ndai zawn re lam nga ai, ngu ga, i, dai majaw anhte, dai ni KBC Music magam dap kaw na gaw, awn dat ai na, dai ni mahkawn shakawn na hte nawku daw jau ai lam, bai na htawk ngu ai lamang hpe, dai ni galaw nga ga ai re ai. Ndai zawn re lamang gaw, ndai gaw re ai, akyu na shaning hta ni ma hte galaw sa ma wa na re ai. Grau na hkum sut wa lu hkra galaw lu na matu mung, anhte nu wa hkum sha ni anhte hpe hpaji jaw la na hpe ma, grai ga mu re ai, ngu i, rai gaw, dai ni ndai lamang hpe shang lawm ya, ga ai, htai ya, sara sarama ni hpe grai chyeju dum sai hku re ai. Anhte KBC Music magam dap a gawng malai, anhte hkum shawa ni yawng a gawng malai ma, chyeju dum ai lam tsun lu hku re ai. Ngu grau na, ndai magam bungli hpe program mahkra i, facilitator hku na gaw, ya sa dabau hpe ma chyeju dum sai hku re ai. Yawng hpe Karai Kasang matut na law, jai lam u ga, Karai Kasang matut na shaman ya u ga, ndai sasana magam bungli hta music a ahkyak ai lam hpe hkum shawa yawng hpe ma matut na tsun hkra dan lu ai ni myit dai u ga, ngu na i, dai ni na magam bungli hpe, galaw sa magam bungli hpe, ndai lam mi hpung tim de tsun shana hku re ai law, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai jang gaw, anhte ndai, dai ni na, Panatawk i kamung hpe, ndai kaw hpung tim na re.